Пӗчӗк пӗрлешӳ е уйрӑм усламҫӑ паян Раҫҫей Ӗҫ министерстви асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансен ӗҫ условийӗсене тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑрать. Анчах та кунта хӑйне евӗрлӗхсем те ҫук мар. Енчен те усламҫӑпа ӗҫ килӗшӗвӗ алӑ пусса ҫирӗплетмен пулсан е специалистсем килтен интернет урлӑ ӗҫлеҫҫӗ пулсан ятарлӑ хаклав ирттермеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне фирмӑсенче тӑрӑшакансен медицина тӗрӗслевӗ ирттерессине те ҫӗнӗлӗхсем кӗртме палӑртнӑ. Ведомствӑра палӑртнӑ тӑрӑх, компьютерпа ӗҫлени сиенлӗ ӗҫсен шутне кӗмест. Ҫавӑнпа та медицина тӗрӗслевӗ витӗр вӗсем тухмасан та пултараҫҫӗ. Улшӑнусем кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче вӑя кӗрӗҫ. Ӗҫлекене канма паракан вӑхӑт пирки те каласа хӑварар. Трудовым кодексом Ӗҫ кодексӗпе килӗшӳллӗн малашне ҫулсерен килекен черетлӗ отпуска канмалли кунсенче ҫеҫ илме юрамасть. Ун пек тусан пӗтӗм отпуска 14 пая вакламалла пулӗччӗ. Чӑн та, саккун тӑрӑх кану тапхӑрне малтанхи пекех пайлама пулать. Анчах та отпускӑн пӗр пайӗ сахалтан та 2 эрне пымалла.